Jæja, góðan daginn eða gott kvöld, þá ætlum við að nýta samkvæmt fyrirspurn rauðan Francis, umdeild fluga. Við byrjum á því náttúrulega sjálfsögðu festa niður tvinnan hérna og við erum að nýta þennan Francis á stóran krók og það er nú fyrir ykkur gert til þess að sjáist betur hvað ég er að gera. Rauði Francis er eins og eiginlega allir þekkja sem að hafa eitthvað smá vit á flugveiði, ein vinsælasta flugan sem notuð er hérna á Íslandi í laxveiði, rauður og svartur Francis, og svo alls konar aðrar útgáfur af lit. En við byrjum á því að festa tvinnan, svo tökum við 2 stilka, fjæðustilka af hanafjöður sem er búin að reyta, slítum endana hérna af og við þurfum að setja sem sé eitt stilk hérna ofan og þetta er svona eins og fálmarar og við tyllum þeim svona, bara 4 vafninga til rétt til þess að tylla þessu, til þess að stilla það af. Svo tökum við þennan hérna svona og við förum ekkert í að herða þetta neitt fyrir en ég er orðinn ánægður með staðsetninguna að öllum. Þá koma 2 fálmarar að neðan, það er 2 ofan, 2 að neðan. Ég nota brúna, það er bara einfallega út af því að það var sem var næst hendinni hérna áðan þegar ég var að taka til efnið í þetta. Einhverjir getur vilja meina þetta ég nýtast með svörtum og hvítum og það er bara, ég held að það sé smekksatriði og til að vera alveg hreinskilinn þá held ég að laxinum sé nákvæmlega saman það. Ef hann er í stuði þá ræðist hann á þetta, hvort sem þetta er með svörtum eða hvítum eða brúnum fálmurum. Því næst klippum við stönglarna svona af og næsta sem við gerum það er að stilla þetta af og við ætlum ekki að fara aftar heldur en þetta með tvinnan. Ég fór reyndar aðeins aftar með hann hérna. Nýtum þetta svona, þetta þétt niður og það sem hefur vafist mest fyrir mönnum með þessu flugu það er að festa á hana búk sem er til friðs og verður svona frammjór eins og gulrót en búkurinn á þessa flugu er sem sé hérna, hægt að nota ullarband í hann og alls konar, en sjálfur hef ég kosið í gegnum árin að nota árórugarn, einfallega þeirri ástæðu að árórugarnið er í 6 þáttum og þú getur splittað því niður. En við setjum skott á hana fyrir aftan, það er að segja fálmarana, þá erum við hendur búknum á, tyllum þessu hérna og það er allt í lagi að setja þetta báðum megin uppi og niðri og verður svipmeiri við það er smekksatriði, þetta er svona var í fluga frekar hérna aðeins stitt í fálmörunum stitt á kannski svona og setjum svo undir þetta hérna líka, þetta er smekksatriði, þetta þarf ekki að fara hérna undir en ég hef tamið mér þetta á allar Francis flugur sem ég sel frá mér sem eru nú þó nokkar, það nýti ég svona nákvæmlega svona. Svo læsum við þetta hérna niður, klippum þetta hérna í burtu og þetta hérna neðan. Passa að klippa ekki tvinnan. Þá er ekkert annað heldur en bara ráðast í búkin og ég er búinn að klippa þetta niður og til sem sé rautt, eða falleg fagur dökkraut árórugarn. Því festum við hérna niður. Festum því hérna niður. Alveg hérna aftur á. Og ég set búkin á fluguna í 2 hlutum. Þetta er eitthvað sem Jón heitinn Sigurðsson kendi mér. Og þá vefjum við árórugarninu utan þetta. Við festgerum búkin í 2 hlutum. Við sjáum hvernig ég gerir þetta eftir smástund. Þá fer ég ekki lengra með tvinnan eða garnið framheldur en þetta, heldur fer tilbaka hérna og ég móta aftari hlutan á búknum með þessu og til þess að þetta skriði ekki til þá er triksið með árórugarnið það er að snúa upp á það. Snúa upp á það í aðra áttina og setja það þétt og fast niður öðru megin. Ég sný upp á þetta hérna alveg á fullu. Svona, svo fyrir við aftur og bak með þetta. Það fer nefnilega dálítið slatti af árórugarni í hverja
í hvern búk á Francis ef menn vilja hafa hana svona sæmilega. Og það er ekkert að því að taka á búknum. Svona. Þá er ég búinn að mynda búkinn hérna að aftan eins og ég er ánægður með hann. Þá fer ég með tvinnan hérna, loka þessu og nýti þetta bara fram. Og ég sýni ykkur af hverju við gerum þetta í tvennu lagi. Það er til þess að friða taugarnar. Svo klippum við þetta hérna upp í kverk. Svona. Vegna þess að næst, en þú kannski að snirta þetta hérna líka til. Vegna þess að næst setjum við ávallt gull fyrir þessa flugu. Og það fer hérna undir. Og við nýtum það ekki allalega aftur heldur bara hingað. Þannig við erum ekki að reyna að tróða því hérna aftur fyrir. Það er alveg valið ástæði fyrir því. Ég er búinn að reyna hérna aðferðina og þetta er miklu, miklu auðveldara. Trúið mér fyrir því. Því næst tökum við brúna fjöður af hana. Brúna hanafjöður sem er svona útlítandi og það er fínt að taka fanirnar á hérna reisa þær við, hún hlýðir betur fjöðurinn. Þannig, svo setjum við þennan enda á fjöðurinni hérna niður, drögum hana til þannig að hún passi hérna í þetta, bindum þetta svona niður og þá sjáum við búkinn hérna, hvernig hann mótast fram. Hann er svona næstu því eins og við viljum hafa hann, en núna gerum við það sem að Jón heitinn, blessaða kallinn, kenndi mér. Það er að setja aftur árórugatn, en við höfum árórugatnið bara tvöfalt, bara tvo þætti af því. Nýtum þennan gæja hérna niður. Tökum þessa hérna, þennan enda hérna, byrjum að heilsa honum. Svo vefum við árórugatninu yfir þetta. Og vitum enn, sjáum hvernig búkurinn áttur að koma út á henni. Hún verður svona eins nálagt gulrótarlaginu og maður vill hafa hana. Ef menn vilja hafa þykkari búk, þá náttúrulega bara hefur fjórfalt árórugatn eða fimmfalt í fyrri hlutan og þrefaldan í seinni hlutan. Það færðu meiri búk, en þetta er svona hlutvöllin sem ég hef vanið með á að nota í þessu. Menn hafa hingað til verið ánægðir með flugurnar sem ég hef selt frá mér og þar hafa fiskað vel. Sjálfur hef ég fiskað ágætlega þessa flugu í þau skipti sem hafa leyfið sér að fara í lax. Þá er búið að læsa þessu hérna niður árórugatninu og af því að þetta er rauðu tvinni sem við erum með, þá er ekkert sem bannar okkur að fara með tvinnan hérna aftur á bak. Akkurat ekki neitt. Þetta er dálítið nefnilega innhýtingunum, sko, við stjórnum efninu. Látið ekki efni stjórna ykkur. Og þá tökum við fjöðrina, kragan, vefjum henni hérna utanum og við greiðum fanirnar aftur á bak til að láta þið standa svona frekar aftur á bak heldur fram. Þær eru fallegri þannig. Svona. Og læsum svo fjöðrina hérna niður svona. Það sést ekki almennilega þegar ég læsa hana hérna mín megin til að sjá hana sjálfur. En svo klippum við hana bara hérna niður, alveg upp í kverk hérna. Svona. Læsum fjöðrina niður, hún er föst. Það er ekkert að því þó að fara í tvinni við þennan hluta á bóknum. Þá kemur að síðustu ávallt gull yfir þessa flugu. Það má nú vera aðeins mjórra sýnist mér, en þetta er allt í lagi. Ávallt gull yfir þessa flugu. Við læsum því hérna fram við það sem við viljum hafa hausinn. Haldum þetta þéttingsfast hérna á. Klippum þetta svo þar við erum orðin ánægð sátt við þetta. Þá er flugan eiginlega bara tilbúin. Rauður Francis eftir að maður sem baði þetta. Eftir að hafa séð vídeo frá mér. Og ég mun lofa ykkur því að ég mun reyna að verða við öllum slíkum fyrirspurnum það að nýta flugur ef ég á efni í þær og slíkt og hef kunnáttunni að. Næst eina sem eftir er að gera þá er það hausnútur. Þessi klikkaði nú eitthvað hérna, svona
höfum hann svona og einn til, þá er hann komin tvöfaldur. Svona. Og sjálfsögðu ef við viljum hafa sterkari búk og allt það, þá lökkum við náttúrulega sjálfsögðu undir búkinn á flugunni. En við slepptum því, svindluðum í þetta skipti. Og þá er ekkert annað eftir að gera en að setja smá dropa lakki á þessu flugu. Það fer hérna á. Og ykkur að segja, þá lakka ég nú yfirleitt fluguhausana mína tvisvar. Einfaldlega vegna þess að fyrri umferðin sekkur dálítið og dregst dálítið inn í tvinnan. Seinni umferðin gefur þessu svona gljáa. Vel lökkuð fluga, hún ætti ekki að rakna upp. Eða alltaf því. Þá er flugan bara klár, rauður Frances, og ég þakka kærlega fyrir áhorfið.